Croeso nôl. Amser torri gwallt dwi'n meddwl, ond dyna fo. Croeso nôl i camera crwydro mwydro. A da ni'n crwydro yn Bannau Brycheiniog. Ar y ffordd rhwng Aberhonddu a Hirwaun. Wedi mynd am dro i fyny ar yr all. Ac wrth ni codi uchder, beth bynnag di'r gair. Ar ôl ni codi i fyny ochr ar all. Mae'r cymylau a mae'r golau. Mae edrych allan tuag at pen y fan a Bannau Brycheiniog. Canolbarth a Bannau Brycheiniog, bys ni'n dweud. Lle hyfryd iawn. Sesiwn, dwi wedi mwynhau. Dyma ni, gyda olygfeydd hyfryd iawn o'r Bannau. Fel ma'n dweud yn swyddogol rwan. Da ni uwch ben y ffordd rhwng Aberhonddu ag Hirwaun. Dim yn bell o'r distillery enwog Cymru. A dyna fo, Penderyn. Sesiwn fach i edrych ar y cymylau, ar y golau. Camera crwydro mwydro, dim ond un fyr efo lluniau, ond wedi cadw was addo o wneud un y mis. So, mwynhewch a wna i weld chi tro nesaf.